Кирек мӗнле пулсан та ҫӳп-ҫап полигонне хута ямалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ май ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынипе вырӑна ҫитсе паллашрӗ вӑл. Ҫак вырӑнта виҫӗ муниципалитет валли ятарласа хытӑ ҫӳп-ҫап тирпейлемелли полигона виҫӗ ҫул каяллах тума тытӑннӑ. Анчах подрядчик ӗҫе пӗрмаях тӑсса пынӑ. Паянччен те кунта ҫӳп-ҫап йышӑнма май ҫук. Халь подрядчиксемпе сутуҫӑсем пыраҫҫӗ. Ытлашши тӑкакланӑ укҫана каялла тавӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Парнас организацирен, сӑмахран, анчахрах иртнӗ суд йышӑнӑвӗпе 1 миллион та 400 пин тенкӗ тавӑрма май килнӗ. Мӗнпурӗ те проектӑн хакӗ 1 миллиард тенкӗ ытла. Вӗсенчен пӗрре тӑваттӑмӗш пайне ун ҫумӗпе иртекен ҫӗнӗ ҫул тума уйӑрнӑ, ӑна вӑхӑтра хута янӑ. Ӗҫ-пуҫ полигонра ҫеҫ юлнӑ. Апла пулин те ҫӳп-ҫап пуҫтаракан лапам 2014 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче пӗрремӗш тапхӑрта ӗҫлеме пуҫласса шантараҫҫӗ чиновниксем. Вӑл нумай енлӗ пулмалла. Унта ҫӳп-ҫап пуҫтармалли, ӑна суйламалли завод ҫӗкленмелле. Анчах завод шӑпи хавшакрах. Ӑна хӑпартмалли уйӑрнӑ ҫӗр пирки Шупашкар администрацийӗ Потрам ЭКЧ организаципе судлашать. Пӑтӑрмахсем пулсан та республика Пуҫлӑхӗ чиновниксем умне пӗр тӗллев лартрӗ. Полигона хута ямалла, Шупашкар ҫумӗнчи Питукасси ялӗ патӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне хупмалла терӗ вӑл. Унтан чиновниксем тӳрех Ҫӗнӗ Шупашкарти кӗпе ҫӗлекен предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Кунта арҫынсем валли премиум шайӗнчи ҫи-пуҫ ҫӗлеҫҫӗ. Мӗнпурӗ те ҫӗре яхӑн тӗрлӗ кӗпе кӑлараҫҫӗ. Продукци вара Владивостокран тытӑнса Калининграда ҫити сутӑнать. Кун пек ӳсӗм тума ҫӗнӗ технологипе усӑ курни пулӑшать, пытармаҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. 2011 ҫулта ҫеҫ производствӑна 60 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. 47 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ӗҫ укҫи вӑтамран 20 пин тенкӗпе танлашнӑ. Хулари ӗҫ-пуҫсемпе паллашсанах Михаил Игнатьев хула администрацийӗн ҫуртӗнче ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗ. Унта Ҫӗнӗ Шупашкар Раҫҫейӗн монохулисене аталантармалли программипе малтисен йышне кӗнине палӑртрӗ. Ҫавна май вӑл 2 миллиард та 600 миллион тенкӗлӗх патшалӑхран пулӑшу илме пултарнӑ. Унпала инженери тата коммуналлӑ тытӑма тӗпрен ҫӗнетӗҫ. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.